Учалинского района. Едем по парку Иремель. Это парадный вход на гору Иремель. Да. Все остальные это черные ходы. Да, так что, дуҫтар, Иремелгә килгән килә икән, только Учалынан менергә кәрәк. Иначе һеҙҙең желанияларығыҙ не будут сбываться. Между прочим, Иремелдең тауҙың башында надо загадывать желание. И все желания сбываются. Казанские друзья. Супер. Нисек, өшөмәнегеҙме? Юҡ. Күтегеҙ ҡатманымы? Нормально все. Ҡарағыҙ, дуҫтар, беҙҙең күпме? Бында группаны ҡарағыҙ әле. Юҡ, Хоҙай, бында кеше. Кстати, бында еще казанский кешеләр килгәндәр. Не только һеҙ бында, казанскийҙар, между прочим. Килгәндәр еще анда тоже казанскийҙар. Оказывается, алар, дуҫтар, восьмой раз киләләр. Представляете? Әйтәм бит, что Иремелдә сбывается желание. И вот, оказывается, алар восьмой раз киләләр. Это не просто так. Не просто так. Значит, аларҙың каждый раз желаниялары сбывается. Это же вы восьмой раз приезжаете, да? Да. Мы. Почему? Казань. Ну-ка скажите. Ну, это вы виноваты. Нет, серьезно. Почему? Ой, давай без камеры. Почему без камеры? Это не просто так, я же сказала, видите, смеется. Значит, у них желание сбывается. Так что, дуҫтар, килегеҙ Иремелгә. Если что-то хотите прямо очень сильно, желайте этого. Да, да, все меняет, все меняет. Вот, все меняет. Ишеттегеҙме, дуҫтар? Вот так вот. Бында собрались люди не просто так все. Все пришли сюда что-то загадывать. Здравствуйте! Вы что тут делаете? Один! Лыжниктар йөрөп яталар, представляете вы? Баяғы үтеп киткәндә вообще палатка күрҙек. Походу дела, ниҙән, шуларҙың палаткаһы. Якты якты көн бүре йөрөр, вакты көн, якты якты көн бүре йөрөр, вакты көн. Наконец-то у нас будет завтрак. И прикиньте, беҙ килеп туҡтағайныҡ, әбәт, дуҫтар. Сейчас должен Бында прилететь от снегоходов. Не, лыжники собрались. Представляете, урман тулы лыжниктар. Прикиньте, дуҫтар, я не знаю, они какие-то сумасшедшие. Холодно, пешком, ай, на лыжах. Это сколько ехать-то надо? Вы откуда приехали? Здравствуйте. Из Питера, из Москвы, из Липецка, из Королева, О, нифига из себе. Омска еще. О, Приключения питерские. А чё, почему на лыжах? Да нет у нас лыж. Те лыжи там были. А вы что, пешком, что ли? Вот тут даете. А зачем вам это? Зачем это вообще? Ана кешеләр, даже Питерҙан килгәндәр, Мәскәүҙән килгәндәр, Омскиҙан килгәндәр. И атлап Иремелгә менәләр. Ә һеҙ Башҡортостандан да көтөүендә ятып өтә, килеп күрмәйегеҙ был матурлыҡты. Что это такое вообще? Это, ну, Все обязательно, каждый житель Башкортостана должен посетить Иремель, исток реки Агидель и, конечно же, хребет Аваляк, который находится в Учалинском районе. Это самый высокий ресторан Республики Башкортостан, 1300 метров над уровнем моря. Но еду надо приносить с собой. Вот так вот, дуҫтар. Беҙ, короче, бешерҙек бында күкәйҙәр. Беҙ күкәйҙәр ана бешерҙек, Марс ағай. Ана сосискалар бешерҙек. Альберт бөгөн повар. Смотрите, вот. Налетайте. Бында еще бутерброд, бутерброд. Я, Абдунский түгел, әллә ниндәй. Икенсе нидеке. Бында сәй яһайҙар. Кемдең сәйе бар? Беҙҙе угощайте, беҙҙең сәй юҡ. Ә беҙ һеҙгә күкәй. Кешеләр килә ята инде. Можно сфоткаться ты? Мин такая әҙерләндем дә хәҙер миңә фото төшәләр. Миңә телефонды бирҙеләр, сфоткайте нас с Ильнуром ти. Прикиньте, бында Ильнур звезда. Белдегеҙме, дуҫтар? Бөтә әле аныма фото төшәләр. Вот так вот. Шулайбыҙ беҙ. Плохо тебе Шундай. было, наверное, да? Нет. Тебе было плохо? Кстати, дуҫтар, кстати, бына Ильнурҙың атаһы Марс ағай, алар, кстати, потомственный гидтар. Марс ағайҙың атаһы кешеләрҙе алып йөрөгән Иремелгә. Шунан һуң Марс ағай алып йөрөй бит инде. И бына хәҙер Ильнур улы. И Ильнурҙың еще ике малайы бар. Он их тоже уже готовят, чтобы они не, Иремелгә не, туристар алып йөрөһөндәр. Прикиньте, вот так вот. Потомственные гиды бында бар. Прикиньте. Амин, амин, шулай булһын һәр ваҡыт. Марс ағай, һеҙҙең әле атайығыҙ һеҙҙе өйрәттеме йөрөтөргә? Эйе, атайым өйрәтте, конечно. Мин 7 йәштә беренсе тапҡыр мендем Иремелгә. Аһа. Бына хәҙер 58 йыл бында йөрөйөм. Аһа. Быйыл бына йәй көнө 58 йыл булды минең Иремелгә йөрөгәнемә. Йыл, офигеть. И көн һайын йөрөп ялҡытмаймы? Юҡ, нисек ялҡытһын? Әйбә. Бына шундай кешеләр килгәндә, бына дуҫтарыбыҙ килгән. Алдаша, Марс ағай, баяғын әйтте. Был рассудҡа һуғып беҙҙе башкирский домохозяйканы әп килә башҡа. Шулай тине. Иремел ялҡытмай. Иремелгә килгән һайын килә килә. Мындай Тәбиғәтте ҡая күрәһегеҙ? Эйе. Бында әкиәт. Мин тик Ҡыш бабайҙы көтөп йөрөйөм бында. Ә Ҡыш бабай атай менән инәй үлгәс, Ҡыш бабай килмәй. Шуның өсөн Ҡыш бабай атай менән инәй булғанда Ҡыш бабай һәр ваҡыт килә. Атайҙарҙы, инәйҙәрҙе шуның өсөн ҡәҙерен белегеҙ һәр ваҡыт. Беҙҙең ҡартинәй һәр ваҡыт әйтә торғайны. Оләсәй кемдәр аңламай, оләсәйебеҙ. Ул әйтә торғайны, Ирәмәлгә тик яҡты уйҙар менән йөрөгөҙ, яҡшы уйҙар менән. Ирәмәл ул насар уйҙар уйлаһаң, Ирәмәл һеҙҙе мендермәй тип. Шуның өсөн һәр ваҡыт Ирәмәлгә яҡшы уйҙар менән бына Алла бирһә һуғыштар бөтөп, беҙ шат булып йәшәргә ҡушһын беҙҙең Башҡортостаныбыҙға ла, Рәсәйебеҙгә лә. Бер нәмә лә, дуҫтар, күренмәй. Даже тау күренмәй. Ҡайҙа менергә даже белмәй, дуҫтар. Прикиньте. Вот, смотрите. Первый человек потерялся. Видали? Это вообще опасно балалар менән килергә, между прочим. Потому что 2 года назад бында бер ҡатынҡай без гидов килгән, ике балаһы менән. И они потерялись. Уф, Аллам һаҡлаһын, бахырҙар. И бер бала вафат булған. Вот шулай, дуҫтар. Очень грустная история. Это было мое 333 восхождение. Милька, покоритель гор! Ана Марсағай тора, дуҫтар, күрәһегеҙме? Беләһегеҙме, кемдәр менән һөйләшеп тора? Улю, улы, улы Телякскийҙар менән, Улю Телякскийҙар менән. Вроде шулай, Челябинский областан килгәндәр. Бында ни Иремель тауына әбәтәй әллә нисә вход бит инде. Учалы яғынан киләләр, Челябинский область яғынан киләләр. Шунан һуң Белорет яғынан киләләр. А вы что не пошли? Был апай, дуҫтар, Тюменьдән килгән. И өшөп ултыра. Я говорю, что вы тут делаете, из Тюмени приехали? У вас там тоже так же, такая же погода. Еще похуже, да? Төлөктөң гитаралар күбеһе пенсионерҙар. А нисек бөтәһе пенсионер? Ну, пенсияла ғына хәҙерге ваҡытта ятып булмай инде. Туристар күп, аналар ниҙәр снегоходтар алғандар ҙа бында йөрөтәләр. Бына Андрей Потаповтың атаһын беләм әле мин. Беҙ бала саҡта, Атаһын ҡайҙан беләһегеҙ? ну, сысҡан тоттоҡ беҙ бында. Һуҡыр сысҡан. Сысҡан тотҡандар. Нисә сысҡан тоттоғоҙ? Һуҡыр сысҡанды беҙ сдавать итә торғайныҡ. Сәғәт конторалар ала торғайны. Прикиньте, дуҫтар, Иремелдән бына һуҡыр сысҡан тотоп, беҙҙекеләр сит илгә ебәргән булғандар. Белмәйем, сит илдән может һуҡыр сысҡандан шубалар тотҡандар, мин белмәйем это. Шубаны тегеп ебәргәндәрҙер инде ул аны. Ну, уның тиреһе шул тиклем матур. Уның тиреһе төрлө яҡҡа ята. Бер яҡҡа ла, бер яҡҡа ла ҡалай теләйһең шулайынса. Шуны шул сысҡанды сәғәт иртән саҡ 7-лә сығып китәбеҙ. Бына 10-11 йәшлек малайҙар. Шуны беҙгә ҡапҡандарын бирәләр специальный. Шул ҡапҡан менән тотабыҙ. Бына хәҙерге ваҡытта хисаплап ҡараһаҡ, беҙ көнөнә 60 тәңкә аҡса эшләгәнбеҙ ул 73 йылдары. Одеялға төрөнгәндә одеялды ну, ел күтәреп алып китә. Мин ябышҡан Тоттом. Миләүшә, Миләүшә. Был Иремелдә һуң. Обалдеть! Кемдән эшләттегеҙ быны? Это моя фотка. Ай, моя фотка. Правда, что ли? Правда? А, Прикольно. А, шунда эшләтеп алдығыҙмы? Это тебе подарок. О, спасибо. Послушали? Был миңә подарок. Я заслужила, единственная. А вы нет. Күрмәгәнде күрмәгәнме татарлар? Күрмәгәнде күреп рәхәт Красавцы, молодцы, молодцы. Ана Марсағай, казахский красавцы обниматься итә. Мы это сделали. Молодцы, молодцы. Один раз бесплатно. Ой, круто. Шундай матурлыҡ, дуҫтар. Это просто мега крутой лес. Это. Марсағай постарался на славу. Накидал много. Эйе, Марсағай это Илнурҙың атаһы. Кисә ти, төнө буйы елкаларға ҡар һибеп сыҡтым ти. Башкирский домохозяйка килә тип. А, кстати, бына Илнурҙың беҙ братьялары бында йөрөйҙәр. Браттары. Не, клан Мухаметовых. Бында. Бөтәһе лә. Үҙ баҫып алғандар. Береһен дә индермәйҙәр бында. Икенсе гидтарҙы. Абсолютно. Монополизировать алғандар. Местные бандиты вообще. Вас Мафия. надо написать. Юҡ, ҡара бына уның баҡырҙың бөтөргән ҡарағыҙ әле. И бына ауылдың ҡарағыҙ әле. Ой, Алла! Икмәге бәләкәй генә. Колбасаһы ниндәй, сыры ниндәй. Вот так. Иремелдә шулай ашайҙар, дуҫтар. Бутерброд. Мы опять на стоянке, дуҫтар. Опять кушаем. Я себе видеомейкера нашла. Вот, Ренат. Ну, оказывается, он это, на Бэхе ездит и работает в госзакупках. Ух ты, күрҙегеҙме? Илнурҙың даже ҡулынан ҡоштар ашайҙар. Я с ними разговариваю, они мои друзья. Это мох. Между прочим, ул, очень полезный мох. Он имеет свойства антисептика. Шулай тине Марс ағай. Элек һуғыш ваҡытында ти, ни, шул мохты прикладывать иткәндәр ранаға. Представляете мы, дуҫтар? И еще даже аны заваривать итһәң. А, нет, это оказывается, дуҫтар, это не тот мох был. Мы прибыли к истоку Агидель. Это беләгеҙме, что Ағиҙел йылғаһы башлана именно ошо тирәлә, Учалинский районда. Представляете мы? И сейчас вы увидите легендарное место. Ох ты! Нифига себе! Прикинь, бына ошо сүптерләп кенә ағып ятҡан шул Ағиҙел йылғаһының башы. Представляете, да? Можете это представить, да? Вот я не могу представить. Ну, прикиньте, и еще есть легенда, дуҫтар. Әгәр ҙә шул һыуҙы эсһәгеҙ, бына шул прямо источниктан, этой Ағиҙел йылғаһы сығып ятҡан урындан, никогда в жизни болеть не будете. О, короче, дуҫтар, сейчас я буду пить легендарную воду. Бисмиллахиррахманиррахим. А, бисмиллахиррахманиррахим. А, надо еще лицо помыть, чтобы молодо выглядеть. О! Ой, а, вот. Кто еще может похвастаться тем, что пил прямо источниктан? Ағиҙел йылғаһының источнигынан һыу. Урал Батыр, короче, решил барырға Учалинский районға. Такой думает, ха, барып киләйем әле Учалинский районға. Ҡарап, я никогда здесь не был тигән инде. Дур ҡылысын алған да и киткән инде. А, короче, гулял себе, наслаждался природой. Иремелгә барған. Ну, решил посетить Иремель. Иремелде бөтөн башҡорттар посетить должны бит инде. И шул, ха, короче, был ныҡ ни инде, арыған. Арыған да решил остановиться. Шунан һуң, эй, һыуһаған икән ти еще, ныҡ прям һыу эсә килгән икән. Потом, короче, решил отдохнуть бит инде. Ҡылысын шап итеп, короче, ошонда батҡан икән, ҡуйған икән. И бер заман, представляете, шаптырҙап һыу аға башлаған. Прикиньте. И такой Урал Батыр, о, круто. Сейчас напьюсь, короче, рәхәтләнеп һыу эскән. И забыл про свой меч. Ҡылысын ҡалдырған да ҡайтып киткән кире. Представляете, Бөрйән районына. Ул бит Бөрйән районыҡы. Или юҡмы икән? А, ул оказывается, подождите, ул оказывается Учалы районыҡы булған икән. Ну, короче, кире Бөрйәнгә киткән. Теге нигә? Шүлгән таш мәмерйәһенә. Что он там делал, я не знаю. Я вам уже рассказывал вроде, он там это, утонул. А не, он там не утонул, он там этот утонул. Короче, ҡылысын ҡалдырған, самое главное шул. Вот так вот, дуҫтар. Белмәһәгеҙ белеп ҡуйығыҙ. Урал Батырҙың ҡылысы. Бына бында. Вот тут, прямо здесь. И здесь начинается Ағиҙел йылғаһы. Вот и всё. Белдегеҙме? Один мужичок взял с собой водителя. Жена, еще там друзья. И взял водителя. А водитель толстый такой, килограмм 140, наверное. Ой, как ходит. И я еду, серьезно говорю, медведь кушает последнего. Не надо быстро бегать, надо быстрее друга. Имей толстого друга, и все будет хорошо. Этот мужик едет, молчит, молчит, потом на меня поворачивается. Ильнур, теперь я понял, почему они меня с собой взяли. Слышу уже, ближе к 6 часам кто-то идет. Смотрю, он первый. О, нифига себе! Я говорю, ты че? Он говорит, я шел последним. В лесу начало что-то хрустеть, деревья трещать. Я слышал голос, как будто медведя. Я их всех обогнал, говорит, в лесу начальства нету. Вот так вот, дуҫтар. Урманға барһағыҙ, имейте толстого друга. Совет от Ильнура. У меня много толстых друзей.